Хӗл кунӗсене кӗтсе илме хатӗрленӗр. Унччен хӑвӑра валли кӗрӗк туянса ярӑр. Шупашкарти Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче Кӗрӗксен тӗнчи ятпа курав ӗҫлет. Унта эсир хӑвӑра кӑмӑлланӑ тиртен ҫӗленӗ тумтир туянма пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен. Куравра тем тӗрлӗ кӗрӗк пур. Кунта кашниех хӑйне кӑмӑла кайнӑ тумтире туянма пултарать. Яланхиллех шашкӑпа сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗрӗксене уйрӑмах кӑмӑлласа туянаҫҫӗ. Каҫхи тӗлпулӑва каймаллинчен пуҫласа кашни кун тӑхӑнса ҫӳремелличченех. Кӗрӗксене Ставрополь крайӗнчи Пятигорск хулин Аэлита фабрики ҫӗлет. Кӗрӗксене ятарласа суйласа илнӗ паха тиртен ҫӗлеҫҫӗ. Вӗсем пурте кӗлетке илемлӗхне палӑртмашкӑн пулӑшаҫҫӗ. Куравра кӗрӗк туянакансем пурте кӑмӑллӑ, хакӗпе те килӗшӳллӗ. Енчен те укҫа-тенкӗ ҫитмест пулсан кунтах кредит илме пулать. Хӗл ӑшӑ та илемлӗн килтӗр тесен специалистсем сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке туянма сӗнеҫҫӗ. Унпа ҫил-тӑманран та, сивӗрен те, ҫумӑртан та хӑрамӑн. Пӗр хӗл кӑна мар, темиҫе ҫул тӑхӑнма пултаратӑн. Сурӑх тирӗнчен ҫӗленӗ кӗреке кӑмӑллакансем кунта хӑйсене килӗшӳллӗ, кӑмӑла каяканнине суйласа илме пултарӗҫ. Пӗтӗмпе кунта пин ытла модель тӑратнӑ. Сӑмах май, кӑҫал шурӑ, хӑмӑр тӗссем модӑра. Чылай чухне кӗреке ҫулланнӑ хӗрарӑмсем ҫеҫ тӑхӑнаҫҫӗ теҫҫӗ. Ку апла мар. Кӗрӗксен тӗнчи куравра ҫамрӑк пикесем те хӑйсене килӗшӳллӗ кӗрӗк туянма пултарӗҫ. Ӗлӗккен те илӗртӳллӗ кӗрӗксем, пальтосем, жилетсем 40-мӗш размертан пуҫласа 72-мӗшченех пур. Вӑхӑта нумай ан тӑсӑр, Ставрополь крайӗнчи Пятигорск хулин Аэлита фабрики ҫӗленӗ чаплӑ кӗрӗксене туянма васкӑр. Курав Петӗр Хусанкай ячӗллӗ культура керменӗнче ноябрӗн 5-мӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен, ирхи 10 сехетрен пуҫласа 19 сехетчен ӗҫлет. Кунта меллӗрех ҫитме кашни 15 минутран Шупашкарти пир-авӑр комбинатӗнчен тӳлевсӗр автобус ҫӳрет.